Club Junta, building better Africa. Ambiri madandaula ngati siku limenelo DC satuluka madera nkhawa makhala ngati mwatha chaka musanamve nkhani zenizeni, ndipo ndimadziwa kunena kuti ambiri mmakonda the DC, koma nodziwani ngati DC satuluka siku limenelo kumakhala kuti kulibe nkhani zenizeni kapena mwina ndatanganidwa ndi nkhani zina, chifukwa kwina kuso timathamanga kuti kanchere kapezeke, komanso kwina kuti kukutumikirani inu a Malawi, komanso sindimafuna kuti ndizingobwera for the sake of kubwera koma ndilibe nkhani zenizeni, chifukwa ine nkhani zanga sindipeka, ndimalankhula nkhani zimene zili pa ground. Lero ndabwera wokwiya kwambiri pa 12 July, ndabwera wokwiya monga mene anabwerera Yesu muchali chinthawi imene ija ataona za uchisiru zimene zimapangika muchali chicha abambo wake, anapita amene muja ndikukatibula monse. Lero nditibula ndipo sindiyang'ana mbali yayi, sindiyang'ana nkhope, ndiswa wina aliyese chondigwera chindigwere, koma ndikuona ngati Malawi muno mwachuluka uchisiru kwambiri, kuwatenga anthu osauka ngati makape, anthu osaganiza, kumaona anthu osauka ngati ndi osaphunzira. M'mizi mutu muli anthu amene amavala masanza koma ali wophunzira, koma umphawi ndi umene ukuwapangisa kuti azioneka uchisiru, ndi mmene akupangira andale. Ndi awo angogawa ndalama, kumangogawa ndalama kaya ndi za sataniki kaya. Ife timakuuza ninu a Malawi musasusukire ndalama izi. Ndalama sizimayimiridwa pa nsewu ndikumagawa kwa anthu, kumangonyamula ndalama zosaziwika kumene zachokera, ndikumakuuza ndikuti tiyeni basi imani panzere muzilandira ndalama. Ndipo izizi ndi zachilendo. Mbuyo mose mutaonapo ma president osiyana-siyana, koma sanapangepo zangati zimenezi zomangogawa ndalama, kuwapangisa Malawi kusanduka opempha, Malawi kukhala mabegazi, Malawi kukhala zisiru. Kholo la nzeru limamuphunzitsa mwana kuweza nsomba, kuti siku lina kholo lija lizakakhala kuti lachoka olola mwalira, mwana uja azikapita yekha kumsinje ndikumakaweza nsomba. Izi zikupangika zomalowa kusanjika, zomapita ku Chikoko Bay, zomapita ku State House ya Kamuzu Palace, kumapita ku Tunthama, kumapita ku Mzuzu, kumakapasa anthu ndalama. Ndi uchisiru weniweni umene sunayenere kumapangika ndi president. Ndipo amene mumamuzungulira president bwezi pano mukumamutani, mukumamulangiza, koma nangasi even ma advisors ndi zisiru zokhazoka, manyaka okhaoka, ma ministers ofoira okhaoka. Timathokoza kuti alipo ena mu MCP muoganiza mwa positive, koma ambiri ni makape omangoyimba mmanja zina zili zonse, uchisiru weniweni. So mwatitola lero ndabwera molusa kwambiri, ndipo chondigwera chindigwere, ndipo ndilirede, ndipo wina akapusa azapita nane. Izi ndiye ndimanena time and again. Lero ndikubwera ndi nansanganya, ndipo ndi mitu yonse imene ndili nayo ndi yokwiya yokhaokha, mitu yayikuluikulu. Ndikuthamangira ku ma estate, makamaka Makande Tea Estate ku Tcholo, kumene akuluakulu akumeneko akuzuza anthu. Anachita introduce system yomalipira anthu kuzera ku mafoni, koma tikunena pano pa siku la lero, kuchokera Monday, Tuesday, Wednesday, Friday pakana lero anthu sanalandire ndalama zawo. Kuyesa kuwauza kuna kuti system imene ndiyozunza yolipirira mmafoni, komanso anthu ajakudulidwa ndalama zambiri, koma kuma estate sakufuna kumva. Ndikufuna ndiuze inuyo ma akuluakulu aku estate ya ku Makande ku Tcholo ndi ma estate ena, chifukwa si okhawo wa Makande uya, ngati mwatopa ndi tii yanuyo munyamulepo makasu wanuwo, tii yanuyo muzipita mmakwanu, because this is our country. Anti sitilolera kuti Malawi azipitirirabe kumazunzika ngati ndi nthawi ya thangata. No way. And izizi ndikuuze ni siku lina makani amene mmapangawa, you are going to pay. You are going to regret.
because siku lina ana tizazuka ndikukubandulira ndikuwotcherani matiyi anu kuti muzipita kwanu, and moreover tiyi amene sitimapindula naye ifeyo ngati Amalawi. That is why I am warning you, inu anthu akumakane tea estate, makamaka mabwana inunso, makamaka mabwana achikuda, bwezi pano mukumamuuza mzungu yoyo in English, kumamuuza kuti brother, our people are suffering, they are not getting enough. Kuma munapita kuma college mukulephera kuima ndi chizungu kumachilankhula, you are very very stupid. Even mukapita ku Eastern Produce, ku Mulanje, kuna Lipiri, kulimbuli, kumimosa, kulujeri, kumene kuli smallholder farmers amene akuzunzika kwambiri kuagula tea moabera. Ndalama inagwa alese akuziwa, koma tea yanuyo mukuagula anthu aja osachita consider the way mene yagwera ndalama. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti even Tea Association of Malawi is not doing enough to uplift the lives of people, the suffering that is there. Kumpanga tea ujayo amacheka mmanja amene ujayo tea amapangisa manziru mmanja, koma you are not doing enough to help our people. Eti tea uja mmagulisa $, koma simungaganizire kunena kuti ndimene yavutira mwina tiziya pasa $, momo, just like mene akuvutikira alimi afoja, alimi athonje. Kodi ndiliti limene anthu kumalawi kunaza amve kukoma? Ndiliti limene kukawalazi tea estate, ndi kulimbuli tea estate, EPM yonse tingoti in particular kutcholo amakande ndi awawa ayamba zawo zopusa, ndikuuze ni siku lina kuno kumalawi kuzaya kamoto. And iniyo andale musamatipusise, because inu ndamene so mmapita mmakampani mu ndikumalandiramo makatoni ama $, osafuna kuchita consider miyoyo ya Amalawi. Izi ndizawu chisiru kwambiri. So Makande Estate is one typical example ya tea estate imene ikuzuza anthu kuno ku Malawi. Akuchokera pamenepo Eastern Produce imene so mukuzuza anthu makamaka ma smallholder tea farmers aku Mulanje, Nalipiri, Lujeri, Mimosa, Minimini, mukuzuza anthu kwambiri. Kale anthu ankanjoya kumagulisa tea yawo, smallholder farmers galimoto yawo imabwera kumene koko ndikumagula tea yawo, ndikumakhala ndi ma dividends. At the end of the year anthu ndikumasangalala, tikamaka aja ma 6 July, 17 July tikupita kumaphwando, anthu ndikumadziwa kunena kuti oh yes, kumalawi tikunjoya, osakhala zawo chisiru zimene zikuchitika panozi. Nkhani ina imene ndikufuna kuulira panopa ndikuwalirira anthu aku South Africa amene akuzunzika koopsa. I don't know pamene mwatanganidwa ndikumagawa ndalama, mwatanganidwa kumapanga njira zokuti mubere zisankho. Do you know kunena kuti your people are suffering in South Africa? Amene anapita ku South Africa kuti akapeze ntchito, koma lero li akuzunzika. They are even failing to get health service. Kupita munthu kuchipatala cha ku South Africa kumakuthamangisa. Ndamva chisoni kwambiri mzimayi wina wasiya mwana wang'ono anthu aku South Africa atakalowa mu chipatala atangobereka kumene mwana ndikukamuchosa ndikunena kuti iwe ndiwe wakunja. Sindikudziwa kuti ndiliti inu andale muzayambe kumaganiza in a positive manner kunena kuti we need to create jobs for our people. We need to develop this country so that we can have jobs right here. Anthu aja kupita ku South Africa chifukwa cha uchisiru umene umachitika kuno ku Malawi. Uchisiru umene umangofuna kumango babasi, palibe chimene mungapange in terms of creating jobs. Lero li anthu akuzunzika ku South Africa ambiri akumakhalira nyumba, ena mwa iwo osoma documents alibe chifukwa cha chididwe uchisiru osafuna kupanga ma passport. Lero li mukumapitanso ku South Africa ko ndikumaononga ndalama taxpayers money, ndikumakanamizira kuti mufuna muwapangira anthu ma passport ku South Africa ko, and siku limene la passport likakwana mukumasunga anthu pakana 10 koko ya usiku. Kodi inu mtundu wa ife undu mtundu wanji? Kodi inu anthu ndotembereredwa ndotani? Ma passport anthu akuzunzika nawo ngati kamena nsi Malawi, and document imene is the most important document, and yet ku Malawi kunoko ndi uchisiru okhaokha munthu akatenga 1 year atachita apply passport yache. Ena anabwera kuchokera ku South Africa with an aim kuti apeze ma passport, koma ayi ndithu
pakana lero anthu pakana mwenaso kumene kuntchito zinatha kumene koko. So you must know, you Chakwera, wherever you are and your colleagues, kunena kuti Malawi akuzunzika kwambiri maiko akunja makamaka ku South Africa. They need passports. They need passports. You need to revamp your system. You need to change the way you are doing things here in Malawi. Koma mwatanganidwa ndi kubabas. Apapa ndi pamene mukutanganidwa inu kudati kaya mufune musafune mukawine zisankho kaya muchite shed blood. Ma training osiyana kumapangisa anthu kunena kuti siku limene lili kusazakhale kuvota ya koma kuzakhale ku dictation. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kuti chisankho ichi wina afa nacho chisankho ichichi. Amalawi anasintha sopano osalola za uchisiru iya lilipo siku limene muzachite regret. Nkhani ina ndikufuna ndipereke warning kuja kumachedwa ku ACB, komanso ndipereke warning kuja kumachedwa ku Paramount Holdings, komanso ndipereke warning kuja kumachedwa ku Deki Construction, kunena kuti nonse amene munali involved pomanga Mombera University tikufuna posachedwa pompano ife ya Malawi First tipereke statement yonena kuti tikufuna anthu amene akhale accountable. Mombera University inapatsidwa mabilions ambiri, ndipo sindikudziwa kuti anthu akumpoto anakulakwira ni chani ino ya Malawi. Mombera University has stalled now, kulibeko china chilichonse, and yet kunaperekedwa ndalama. Ndiye tikufuna ino ma contractors, you should explain to Malawians. Makamaka Paramount Holdings komanso Deki Construction, ndipo ndikuchula mopanda mantha chifukwa ndalama zimene munalandira kumene kukundiza Malawi. Tikufuna Minister of Transport Jacob Hara, you should explain to Malawians kodi ndalama za Mombera University zapita kuti. Tikufuna Minister of Education, Higher Education, komanso nthawi imene analipo Awilima mulongosole, including Jesse Kabwira, mulongosole kuti ndalama za Mombera University zinapita kuti. Bola atu nthawi itu ya uje Peter Mutharika anayesesa pitayo nthawi yake ndikupanga tala ndikunyambitisa tala okongola kumene koko, koma up to now atangochoka mboma ndikubwera afisi inuyo palibe chimene chachitika ku Mombera University. And kumpoto kumakhala kuti ndi ziko limene dera limene anthu limasalidwa kwambiri, kuwatenga anthu akumpoto ngati siya Malawi omwe uno momuno Malawi momuno ayi mmatenga ngati ndi anthu obwera, anthu amene sanayeneso even kuzakhala mmodzi mwa iwo president wa ziko lino. I want to see a change in Malawi pamene siku lina kuzachokere kumpoto ko president chifukwa uchisiru umene mukupanga umauonjeza kwambiri. So I am taking you to court. Mwina mmaona ngati timakusekerera nena ife timakusekerera tipanga mademo anyo, komanso I will take you Minister of Transport ku court, ACB ku court, Minister of Education ku court, Minister also ku court, komanso ma contractors amene muli nawo abale anu ainyaji ya Deki Construction mafoni sakuyankha, Paramount mafoni sakuyankha, muwauzire kunena kuti wamisala wachamba ujayo osaphunzira uja ati akukutengerani ku court, akufuna aziwe mayankho yeni kuti ndalama za Mombera University zinapita kuti. Muchite explain bwino, and I will call for a press conference ndicho linga kuti ziko liziwe kunena kuti ku Malawi kunoko umbanda wafika pena pake. No wonder European Union akunena kuti akufuna kusiya kupereka chithandizo chifukwa cha Chakwera kuba, ma ministers aje kuba, onse amene ma department kuba, komanso iniyo ma contractors amene mmapasidwa ndalama kuti mutimangire zinthu ambiri inuso mukuba. Muchite explain kuti kodi ndalama munayiyendesa bwanji, and who told you to leave the site? Munachoka pamene pajapo chifukwa achani? Chifukwa uchisiru wachuluka munomo Malawi. Kutitenga ifeyo ngati anthu osazindikira kumangotibera ndalama year in year out. Ndalama zonse za budget kukangoziunjika ku State House wapasa anthu andale kuti aziwo azilemera, Amalawi azizunzika, azilephera mankhwala muzipatala, ana azilephera sukulu, zakudya zizisowa muno Malawi. Ndinu anthu ofoira kwambiri, ndinu anthu opusa kwambiri. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni iyi ikhale diri yomaliza. Tikufuna tiendere chuma chonse cha ziko
maprojekti onse aboma tiayendere tiziwe kuti kunena kuti kodi zimene zizi ndalama zake zinapita kuti chifukwa mwaonjeza kwambiri uchisiru kuwatola Malawi. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Tatsani malonda anu pa machanelo awa Box 76 Mulanje with Malawi, 100 plus Southern subscribers. Africa. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.